إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse pou azordi, ser frer, ser, pou nou dir konsernan swalat, seki nou ti amenn kom bann pwin ki nou pou devlope, inshallah, si nou koumans lor so linportans, inshallah, zordi nou vinn avek so gravite kan nou kit li. Answit, lor le nonb ek zot bann non avek nou azordi. Answit, nou pou kontign lot semenn, inshallah, lor so ler, lor bann kondision swalat, bann pilie, bann obligasion ek bann sunna ki ena dan namaz. Dir sa, an dot mo, se sa ki pou avek nou konsernan swalat, konsernan namaz. Ladernie fwa, ser frer, ser, nou ti kit ansam linportans. Pou azordi, nou koumans get so gravite. Gravite ki nou pe rod dir, kone letan mo desann depi Brisée Verdière, mo vini, mo pas kot stasion, mo desann mem, mo lor 110. Reflex dan mwa, mo fini koumans ralanti masinn. Kifer? Parski mo kone ki ena kamera. Mo kone li ena enn konsekans. 1500, 2000 roupi, mo bizin peye. Pou ena sa lefe la. Parey koumsa mem, demin, mwa dan lakaz, antan ki enn fi, antan ki enn madam, antan ki enn mama, mo les gaz ouver. Mo les gaz ouver. Kifer kouma mo koumans santi gaz, mo ezite pou rap zalimet? Parski mo kone li ena enn konsekans. Kifer, ser frer, ser, zame mo resey fer momem konpran ki enn namaz kan mo rate, enn, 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 sirf ek, enn namaz kan mo rate, ki konsekans sa kapav fer lor mwa? Ki lefe sa kapav fer lor mwa? Li obligatwar lor mwa. Me kan mo pa fer li, nou dir bien, pa pese, nou pe koz konsekans. De la nou aret la mem. Ser frer, ser, fodre mo resi fer diferans ant pese avek konsekans pese. Pese, se laksion ki nou fer. Konsekans, li vinn lor gravite, reperkision ki sa pese ki mo'nn fer la pou ena. Se de kiksoz. Se pou sa dan hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini detay bann bonn aksion ek bann pese, kan li pe dir kan enn zanfan Adam fer lintansion pou fer enn bonn aksion e li pa fer li, ekrir enn bonn aksion. Kan li fer enn lintansion pou fer enn bonn aksion e li resi fer li, ekrir li 10 a 700, answit li miltipliye li. Kan li fer lintansion pou fer enn pese e li pa fer li, ekrir enn bonn aksion, dernie bout la ki avek nou dan sa hadith la, li dir, e kan li fer lintansion pou fer enn pese e li fer li, ekrir enn sel bonn aksion. Sorry, ekrir enn sel pese. Donk, pou ekrir pese la, ekrir enn sel sa. Me ki konsekans sa kapav ena lor mwa, sa enn lot kestion sa, ser frer. Azordi nou pe koze merkredi le 14 mars. 9 er mwin 5, misie X fer enn pese. Mem pese, mem dimoun. Enn semenn, lot merkredi le 21 mars, li fer sa pese la. Ki diferans ki ena? Koze zot. Hein? Koumans poz kestion, twa, aster? Non, me pena okenn diferans, mem dimoun, dizon, zour la inn sanze, le 14, li vinn le 21. Non. Azordi, nou le 27 Jumada al-Akhira. Lot semenn, nou pou rant dan lemwa Rajab. Lemwa Rajab, li form parti dan sa kat mwa sakre la. Lefe ki li form parti dan sa kat mwa sakre la, enn pese dan sa mwa la, li pli grav ki kan li ti fer li andeor sa kat mwa la. Kat mwa sakre, se Rajab, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram. Pese se pese la. Me enn pese ki mo fer ant sa kat mwa la, ser presie, so konsekans pli grav ki si mo ti fer li andeor. Get gravite enn pese, kouma li vini. Deziem, pese se pese la, hein? Me selman dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann dimoun ki li pa pou get zot zour Qiyama, li dir enn vie dimoun ki komet zina. Zina dan limem enn pese, pena sorti de la. Me selman, se enn zenn ki pli tante. Me twa, to'nn ariv 50, 55 an. Kouma to ankor pe tante avek sa? Donk, dan din, malgre ki zenes la inn fer sa e gran dimoun la inn fer sa, toulede inn komet zina, me lor sa gran dimoun la, so konsekans pou pli grav. Li ale koumsa dan din. Donk, fodre pa ou get enn pese, me ki ena si mo'nn fer sa, mo frer mem inn fer sa. Pa neseser. Parski sa ler ki to'nn fer sa la, sa moman ki to'nn fer sa la, li pa parey kouma li. Enn dernie lexanp, ser presie, pou nou konpran sa diferans la, se kan Ibn Abbas, radiyallahu anhu, pe kit Makka, li al res Taif, e dayer li mor laba mem. Bann la dir li, "O Ibn Abbas, to kit enn plas ki enn bonn aksion est égal à 100 000." Li get zot, li dir zot, "Wi, mo kit enn plas ki enn pese est égal à 100 000." Boukou dimoun kouma rant dan Makka, wi, enn bonn aksion est égal à 100 000. Pa zis bonn aksion la ki est égal à 100 000. Sa bann regar ki to lev lizie to gete la, sa bann dialog ki to, tousala miltipliye par 100 000 laba. Donk, pou montre nou ki mem aksion, depi enn personn, depi plas ki li'nn fer, depi ler ki li'nn fer, ser presie, konsekans la, li diferan. Pou nou pli konpran li, fer diferans ant pese avek konsekans pese, pese la, ser presie, Allah subhanahu wa ta'ala kapav inn pardonn sa dimoun la. Me selman so konsekans, li ankor pou bizin viv avek li ziska zour Qiyama. Enn exanp. Enn dimoun kokin. Enn dimoun kokin, dan pei islamik, vedir nou kone si le kantite ek so temwin tou koup so lame. Letan koup so lame, dan din li koumswit, lefe ki inn fini aplik lalwa Allah lor li lor later, zour Qiyama, Allah pa pou repoz sa kestion. Pa pou koze sa kes la. Parski fini koup so lame. Me selman, li pou bizin viv ziska li mor avek konbien lame? Enn sel lame. Pourtan, Allah inn pardonn li, wi, non? Vedir avek ki li pe viv? Avek pese la oubien konsekans so pese? Konsekans pese la. Sa ki nou bizin persev, frer. Parski mwa, mo get li zis enn pese, arive nou glise. Tansion to al glis dan plas ki pa bizin. To glis dan masjid, ok. To glis dan lasal sinema. Zot tou pou kone to glis dan lasal sinema. Donk, plas, ler, moman, lapersonn ki glise, li inportan, ser frer. Se sa ki fer konsekans enn pese vinn diferan. Parski kouma nou dir, letan nou get sa personn la, ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Me selman kouma nou dir, li viv avek li ziska li mor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou bann zanfan. Enn garson, enn fi al komet zina. Zot pa ankor marye, lafi an vwa de fami. Mi ou pou dir, oh, sa garson la, mem sa lalwa din li koum swi. Mazinn li bien, bizin atann sa tifi la gagn zanfan la pou kapav fer so nika. Pa vinn dir, sipa non, de mwa, gagn letan fer nika pa exist. Ki fer? Nou, enn ti parantez touzour. Kone ki fer? Mwa, mo enn madam marye. Ou tann dir mo anvwa de fami. Vedir, sa zanfan la pou kisannla? Pou mo misie. Parski mo dir mo marye, donk ena enn sel dimoun ki pe tous mwa. Me twa, etan done ki to pa marye, ena konbien posibilite dimoun inn tous twa? Nou pa kone kisannla ki zanfan la. Me li pou dir nou koumsa, be non, zis mo fianse la ki'nn tous mwa. Sorry, pa fasil pou aksepte sa la. Parski lefe ki pena okenn kondision ki fer kone ki zis sa, pou bizin atann twa gagn sa zanfan la aster. Letan gagn zanfan la aster, zanfan la anrezistre lor nom mama la. Se pou sa ki nou apel li dhalika Isa ibn Maryam. Sa se Isa, garson de Maryam. Pou montre nou dan din ki kan enn zanfan pran nesans san papa, li anrezistre lor nom so mama. Zanfan la fini pran nesans, sa de la vremem aster zot marye. Ok la. Ser frer, ser, prosenn ane zot al fer Hajj. Sinserman, zot demann Allah pardon. Allah pou pardonn zot, inshallah, wi, non. Allah pou pardonn zot. Me selman, sak fwa zot trouv sa zanfan la, ki zanfan sa? Konpran ki'nn arive la? Sa se konsekans zot pese divan zot touletan, aster. Zanfan la pa an tor li, hein? Zanfan la pa an tor, me li reste ki sa zanfan la, se enn zanfan andeor nika, wi, non? Mem kan li vinn gran, dir, be ma, to dir mwa mo frer, ser sa, be kifer mwa mo lor to sirnom, e bann la lor sirnom papa? Kisannla ki bizin asim sa responsabilite la? Paran la. Pourtan, devan Allah, li fini gagn pardon, wi, non? Me selman li viv avek konsekans pese la. Donk, fer diferans ant sa de la, ser frer, ser, se ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont nou pese ek lefe de bann pese. Parey koumsa mem kan nou rat enn namaz, se pa zis mo rat enn namaz, sa se pese la. Non. Ki konsekans li kapav fer lor mwa aster? Konsekans ki li kapav fer lor mwa, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Alladhi tafutuhu salatul asri ka'annama wutira ahlahu." Selwi ki finn rat enn namaz asar, se koumsi li finn perdi tou so fami ek tou so rises e li finn res tousel. Get sa bien la. Koumadir, se koumsi, be mwa, letan ou gete, ou kone konbien asar mo pa'nn fer, mwa? Donk, mo rant lakaz, zot tou bien. Mo statement inn vini, lafin di mwa, tou kas lamem. Ok. Reget bien. Dan mo fami ki mo pe dir, tou mo fami lamem. Konbien pa koz avek mwa ladan? Konbien, kouma nou dir, a kouto tire ladan? Konbien? Pourtan, kan ou get mo fami, pou, ekout, ena enn lenn lor nou non, lor nou fami la, ena enn lenn. Kouma ou rant ladan, ou get tou mo fami. Bien bon, konbien pa koz ar konbien ladan? Kisannla ti ena enn lenn? Konbien nou konn koumsa, ser frer? Di nou kone problem, pena problem la. Sa se bahana la, sa. Get parmi zot konbien pa fer namaz asar ladan, ou kone kifer zot kouto tire. Deziem, li dir ou so kas ankor lamem. Se vre, so kas ankor lamem. Me selman poz li lakestion, kan eski to resi profite avek to kas? Ser frer, ser, enn sel kout ou trouv Allah subhanahu wa ta'ala teste li par enn maladi, li zis poz lipie dan Apollo 50 000. Zis poz lipie sa. Aster letan fini fer tes, fini fer tou, letan li get bil lamem. So 10 an, 15 an, 20 an ki li krwar li pe ramase. Lor enn semenn, tou fini. Allah pa fer li profite avek sa. Sinp, ser frer. Sinp. Letan ou poz lakestion konbien asar to pa fer, ou gagn larepons. Sa se konsekans pese kan enn dimoun rat enn namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, "Wa la tatruk salatan maktubatan mutaammidan, faman tarakaha mutaammidan faqad bari'at minhu az-zimma." Pa kit okenn salat obligatwar par expre. Selwi ki kit li par expre, Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn responsabilite lor li. Ou kone lor later, kouma nou dir dan langaz kreol, Allah lav lame ar ou. Ki nou fer? Parfwa, lakoz mo mama, papa, si zis mo papa dir mwa to kontign koumsa, get bien ki mo etenn zour mo pou lav lame ar twa. Mo papa pe dir mwa sa la, ki mo kapav inn fer? Ki kalite sa ki mo'nn fer la, li pa'nn apresie? Isi, se pa papa ki pe dir sa la. Se kisannla? Se Allah. Enn namaz mo rate par expre, Allah pena okenn responsabilite. Kouma se fait-il mo viv lor later, Allah, ser frer, ser, li pa pran mwa an kont? Ki kalite mo sitiasion? Mo sitiasion grav. Nou kontign, ser frer, ser. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li menas bann ki fer namaz. Bann ki fer namaz, li menas zot. Kan li dir, "Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun." Maler, destriksion lor bann ki fer namaz, bann ki neglizan lor zot namaz. Nou pran li an premie, neglizan lor namaz, se kwa? Se kouma nou dir, vedir mo kone asar, vedir magrib 6h25, 6h ou trouv kalas te pe fer asar. Ti okipe, bann zanfan inn sot lekol, tousala, letan inn fini tir gro pwa tranpe, letan inn kraze, pa gagn letan, mo dir ou. 6h, li al fer asar. Pa enn zour, pa de zour, so labitid. Zohar ki ler li fer? Li kone asar rantre 4h mwin 20, 3h20, 25, fode ou get li. Formule 1. Ki fer? Nou kone zordi merkredi, gran netwayaz. Ena gran tipti netwayaz sou li. Letan ou get bay la, so asar, vedir fodre kan linn sot travay, linn fini fer tou, lerla dernie ler, ou nek tann pe dres, pe fer sijda vit vit, aster li fer asar. Ki ler? 6h15. Vedir tou nou namaz, apart Isha, apart Isha. Tou nou namaz, ser frer, ser, nou retard li. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, maler lor zot sa bann dimoun la. Fer bien atansion la. Linn fer namaz la selman, e linn fer li dan ler la, me selman dan ki moman dan ler? Dan so dernie ler. Li retard li konsiaman. Li kone asar fini tel ler, li kone zohar fini tel ler, 15 minit avan ler la, li al fer. Vedir nou gete, sa dimoun la inn fer namaz la, wi, non? Linn fer. Linn fer li dan ler, wi, non? Linn fer li dan ler. Me selman ki pa bon linn fer, linn retard li par expre. Li pena okenn rezon li. Linn retard li e li sann vinn enn labitid dan li. Se limem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fawailul lil musallin." Wallah, be mo'nn fer. Mo'nn fer li dan ler. Malgre sa, to pe dir mwa destriksion lor mwa, me sa ki pa'nn fer la ki'nn ariv li. Si mwa dan mo'nn fer dan ler tou la, be sa ki pa'nn fer la li, ki'nn ariv li? Ou kone ki problem la? Letan mo trouv ofe, sa dimoun la, mo frer, mo ser ki ar mwa la, namaz zot pa fer e mo trouv zot pli bien ki mwa. La ki mwa asize, mo koumans met enn pwin d'interogasion. Comment se fait-il, dan zot pa fer namaz, mo trouv zot pli bien ki mwa? Non, vie pwin d'interogasion la. Ou kone ki fer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mal faqra akhsha alaykum, walakin akhsha alaykum fathud dunya." Mo pa per ki zot vinn mizer, mwa. Me mo per, atansion, zot gagn tro boukou fasilite dan sa dunya la. Kan ou trouv, on dirait tou pe mars kom sur des roulettes, kone ena kiksoz pa bon la. Si ou trouv ou pa fer namaz, travay pe marse, lasante korek, tou trankil koumsa la, pa apresie sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Hatta nasu ma dhukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay." Ziska ki zot oubli tou bann kiksoz ki nou finn rapel zot, Allah ki fer, "Fatahna alayhim abwaba kulli shay." Allah ouver laport tou kiksoz pou zot. Li lans enn biznes, li reisi. Li fer tel kiksoz, li reisi. Tou sa ki li fer, li reisi. Kiksoz pou li. Normal. Donk, li dan prinsip Allah. To pa fer namaz, ki pou vinn fasil pou twa? Dunya. Dunya. Me selman, le moman ki li redi lakord la, to vinn bien lerla. to retourn bien enn sel kout. Donk, ser frer, ser, imazinn nou si selwi ki pe fer ed anler, me selman lakoz li retarde, Allah pe dir maler lor li, imazinn selwi ki pa pe fer la. Pena okenn dout, ser frer, ser, namaz se enn de bann kondision fondamantal pou enn dimoun rant dan Jannah. Si li pena namaz, li rant dan lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone konsernan bann abitan Jannah. Kan zot pou dir, كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين. Premie kitsoz, tou nafs pou res koumsa mem, ziska ki zot pou gagn bann aksion ki zot finn fer, e bann abitan Jannah pou dir avek bann kriminel ki finn amenn zot dan Saqar, vedir dan lanfer, premie kitsoz ki zot pou dir, قالوا لم نك من المصلين. Nou pa ti parmi bann ki fer namaz. Sinp. Samem zot premie repons. ولم نك نطعم المسكين, e nou pa ti pe donn bann miskin manze. Sa se deziem. Premie repons ki zot done, zot pa ti pe fer namaz. Pena enn dimoun ki rant dan lanfer, ser frer, ser, exsepte kone li pa ti pe fer namaz. Lefe ki li pa fer namaz, tou lezot aksion anil anplas. Tou lezot aksion anil anplas. Ser frer, ser, li vinn pli grav. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sa se enn kitsoz ki ti koni parmi bann sahaba, kot li dir, إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Ant enn dimoun ek shirk, kouf, ena enn baryer sa. Vedir pou li pa tom ladan. Ena sa namaz la. Ena zis namaz. Si to regilie lor to sink namaz, Allah subhanahu wa ta'ala protez twa kont shirk, protez twa kont kouf. Si to tir namaz la, to expoze a zot aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ant enn dimoun ek shirk, kouf, ena zis namaz. Kouma li kit namaz, atann ki sa dimoun la, li pou pran direksion shirk, li pou pran direksion kouf. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan li pe dir konsernan namaz asar, e sa mazinn li bien, li dir, من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Enn sel namaz asar ou rate, tou ou bon aksion ki ou fer dan ou lavi anile. Enn sel, enn sel. Kone ki ou trouv drol ladan? Letan ou get mwa dan Ramadan, mo finn gard 30 zour roza. Mo finn terminn de Koran. Mo finn donn komie sadaqa, komie tarawi mo'nn fer, e 10 dernie zour mo'nn fini pran konze travay, mo res itikaf. Zour Eid, namaz asar, masjid vid. Kone ki mo dir ou la? Nou pa bizin al kot belmer. Zot belmer kot reste lor lil? Parski masjid vid. Kot ale zot? Zour Eid, ser frer. Kifer? Parski mo pe trouv mo rezervwar inn ranpli. Tou sa ki mo'nn fer dan Ramadan la, li sifi enn dimoun rat enn sel namaz asar. Tou so bon aksion ki li'nn fer dan so lavi, anile. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ve dir, إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. Langazman ki ena ant nou e bann la, se salat. Selwi ki kit li, li finn fer kouf. Pa mwa ki pe dir ou sa zordi la. Selwi ki vini pou ansegn nou, nou din, li dir ou selwi ki kit namaz, li fer kouf. Gete ki kouma ou pou pran kouf la aster, si pa kouf ki'nn tir ou dan din, kouf ki pa'nn tir ou dan din, sa ou pou amenn interpretasion. Parski alepok, pran li bien, nou pran depi lao, ti ena zis Koran, hadith. Bann sahaba ti servi zis sa de la. Kan desann, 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 bizin gagn bann liv pou explik hadith. Kan desann, bizin gagn bann liv pou explik bann liv ki explik hadith. Kifer? Sitan lignorans koumans pran plas. Ofir e amezir ki pe desann, sitan lignorans pran plas, bizin ekrir liv pou explik bann ki pe mal konpran. Se pou sa ki azordi ou trouv komie liv. Kan ou trouv enn dimoun, ta, tou sa liv la, mashallah, tou sa liv la pe ekrir pou fer twa konpran kot lignorans ete, kot laverite ete, parski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sel liv, zis Koran avek ti ena Leprofet. Zis avek sa de la. Azordi, kan ou rant kot mwa, ou get tou sa liv la, ou dir, mashallah. Ankor enn tigit, ti kapav kouma ou pli kone ki Leprofet tou. Sa kantite liv ki to ena, boukou dimoun tom dan sa piez la. Letan li pou tir foto, letan li pou met, on dirait lor so, li met tou liv ki ena. Me vwala, sa se enn sign ki kantite nou lepok ignoran. Dan sa lepok la, kan dir nou, leprofet inn dir, leprofet inn dir, pa'nn bizin explike. Me letan lepok vini, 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 leprofet, me dan ki kontex li'nn dir sa? Bizin kone kouma leprofet inn, kan, ak sa li'nn dir, la bizin al explik li aster, pou explik li, rekrenn li. Koumsa ki li'nn vini. Se koumsa ki li'nn vini, ser frer. Nou dir li, parski ena ki, mem zot rod servi li kont nou, me dan vid sa perdi letan zot. Imam Bukhari, rahimahullah, kan li'nn vini, letan li'nn konpil tou sa bann hadith la, Ibn Hajar, rahimahullah, vini explik bann hadith dan Sahih Bukhari. Li explik nou bann hadith la pou nou konpran li par lord Allah. Kifer li bizin explik nou pou nou konpran li? Eski bann sahaba ti bizin explik zot hadith pou zot konpran hadith la? Oubien lefet ki leprofet inn dir, zot aksepte? Zot aksepte. Me kan lignorans koumans rantre, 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 pou bizin explike, ser frer. Pou bizin explike. Donk, parey koumsa mem, letan nou get saki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou la, selwi ki kit namaz, li fer kouf, vedir li vinn enn kafir. Si nou aret la mem la, nou aret la mem, retourn dan lepok leprofet. Ou pou al rod enn liv, me kouf ki profet inn dir dan sa hadith la? Dan vid pa ti ena lepok la. Pa ti ena. Donk, bann sahaba sa lepok la ki'nn konpran, selwi ki rat namaz ki ete. Azordi ki ou kone sa kouf la, ofet pa kouf ki'nn tir ou dan din la. Ou kone ena plizier kalite kouf. Sa twa ki pe dir sa la. Sa twa ki pe donn sa kalite explikasion la, la. A set epok la, kan inn dir sa, inn dir twa kouf, inn al direk lor kouf. Se pou sa, ser frer, ser, moudjahid. Moudjahid, nou ouver enn ti parantez, li bon nou kone kan nou tann bann nom parey, moudjahid, nou tann bann nom Ikrima, se bann tabi'in. Vedir bann ki vinn apre bann sahaba. Bann la touletan zot ti atase avek enn sahaba. Zot ti atase avek enn sahaba. Donk, kan ou tann moudjahid, kone ou pou bizin tann Jabir radiyallahu anhu. Li vinn direk sa. Li vinn direk. Parey kouma ou tann, ena parmi bann tabi'in ki kouma zot nom vini, ou fini kone, se Ibn Omar ki pou atase apre. Pa bizin dimande kisannla. Kifer? Parski sitan zot res avek sa sahaba la, zot fini aprann direk avek sahaba la. Donk, Mujahid, rahimahullah, li dir, عن جابر بن عبد الله، قلت له ما كان يفرق بين الكفر والإيمان عندكم من الأعمال على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، قال الصلاة. Li dir, mo finn demann Jabir. Ki li finn demann li, ki kiksoz parmi bann aksion ki ti pe separ kouf de iman dan zot konsiderasion dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Ki kiksoz dan lepok leprofet ti pe fer kone sipa enn dimoun li dan kouf oubien li ena iman? Ki kiksoz? So repons enn sel mo, salat. Salat. Vedir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok bann sahaba, dan lepok bann tabi'in, diferans ki ena ant enn kikenn ki fer namaz ek pa fer namaz, se kwa? Se zis kouf. Si to fer, to ena iman, si to pa fer, to kouf. Sa tou, ser frer. Pa ti ena explikasion pou done ankor la. Kouma nou dir, lefet ki sa hadith la finn pran plas 1400 an de sela, nou bizin get so kontex dan 1400 an de sela, wi, non? Nou get so kontex dan 1400 an de sela. Donk, ou vinn dir, non, ou kone, ou pa kapav tro sever, atansion, enn dimoun rat namaz. Pena konpromi lor sink namaz. Pa vinn dimoun la dir li, touzour fer de, non, enn fwa pa pise, pa existe. Sink se sink. Inn dir twa fer, inn sort 50, inn vinn sink, 5 est égal à 50. Pa'nn dir twa 2 est égal à 20. Sa twa ki pe dir sa. Linn pran depi 50, inn vinn sink, inn dir twa to fer sink, to pou gagn 50. Me pa'nn dir twa to fer de, to pou gagn 20. Sa twa ki pe amenn li koumsa. Donk, ser frer, ser, kouma nou dir, a lepok de bann sahaba, bann tabi'in, ser frer, ser, bann la ti kone ant iman ek kouf, se zis namaz ki vinn omilie. Se pou sa ki Omar radiyallahu anhu dir, ولا حق في الإسلام لمن ترك الصلاة. Li pena okenn drwa dan Lislam sa, selwi ki rat namaz. Kone ki li pe rod dir ou pa, li pena okenn drwa dan Lislam? Vedir si li vini, enn lexanp, li mem prezidan lel feminin, li mem prezidan lel maskilin, li mem ki pou masjid. Bay, si ou pa fer namaz, pa vini, pa koler. Pa koler. Isi, alhamdulillah, inshallah, li pa koumsa. Nou dir li, ser frer, ser, kouma nou abitie dir, mem pe anrezistre, bann la ekoute, pa enn problem, sa laverite res laverite. Konbien masjid fodre ou trouv eleksion pou bann manm dirizan vinn namaz? Konbien masjid koumsa? Be ofet, si to pa fer namaz, to pa ti ena drwa mem okip lakaz Allah, twa. Namaz to pa fer. Non, ou pa kapav ziz mwa. Me mec, mo pa pe ziz ou. Ou res trwa pie avek masjid, fajar pa trouv ou. Explik mwa kot ou ete. Ena zis balizaz ki separ ou avek masjid, fajar pa trouv ou. Kot sa ou fer sa? Sa pli lwin. La si li fer, ki fer? Parski ena enn hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa kit enn masjid ki pli pre ar twa pou al enn masjid ki pli lwin avek twa. La si li fer. Ibn Qayyim rahimahullah, li explik sa hadith la par li dir, exsepte si to kone imam la ena bann bida, so lektir pa bon, li ena bann mankman, a se moman la, li permet ki to al enn masjid pli lwin. Me si ena enn imam, to satisfe avek so krwayans, so akida, to satisfe avek so lektir, pou okenn rezon personel, to pa gagn drwa kit sa masjid la, al lot masjid. La si li fer. Me kot to'nn fer fajar alor? Nou pa la pou ziz twa. Me selman, Omar radiyallahu anhu, deziem kalif de Lislam, pe dir nou, enn selwi ki pa fer namaz, li pena okenn drwa dan sa din la. Me koman se fait-il to pe okip libreri masjid twa? Koman se fait-il to pe, pa pou kapav, inposib. Inposib pou nou aksepte sa. Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou get ansam, nou pa pou rant tro boukou, me selman pou nou al konpran lor sertin namaz, lor sertin swalat, kouma finn gagn linportans dan din. Tou namaz se namaz. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, li dan so prinsip, touletan li donn enn kiksoz valer plis ki lot. Wi, nou pran li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura 17, soura Al-Isra, "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila." Sertennman, nou finn onor zanfan Adam. Nou finn sarye li lor later, nou finn sarye li lor lamer. Nou finn donn li manz bann bon kiksoz. Answit, Allah dir, e nou finn prefer li lor tou bann lezot kreatir. Sa pou montre nou ki zanfan Adam, zanfan Adam la, se kisannla? Se mwa, se ou, se Rajesh, se Zoz, se Atin. Tousala zanfan Adam. Zot ki finn pran lot. Tousala, Allah onor zot. Li vinn enn dernie pousari, li vinn enn monk, li vinn enn pandit, se zanfan Adam. Sinon, kot li sape? Kot li sape? Donk, tousala, Allah finn onor zot. Allah ki dir, e nou finn prefer zot lor bann lezot kreatir. Sa zanfan Adam, met tou devan nou. Sa bann la, Allah finn prefer bann ki ena iman lor zot. Vedir, pran li kouma dir enn piramid. Pran depi anba ou monte. Vedir, ou gagn tou zanfan Adam. Ou monte, ou gagn bann ki ena iman, ena plis valer. Parmi bann ki ena iman, ou monte, ou gagn tou bann profet ki ena plis valer. Dan bann profet, ou monte, ou gagn tou bann mesaze ki ena plis valer. Dan bann mesaze, ou monte, ou gagn sink profet ki ena plis valer. Nouh alayhi salam, Mousa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Isa alayhi salam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ou gagn sa sink la. Sorry. Dan sa sink la, kisa ki ena plis valer? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki li sifi ki nou konpran sa piramid la, pou nou konpran ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mem meyer ki zot tou. Kan nou get li dan sa kontex la, lefe ki dimoun ena pli preferans ki tou kreatir ki existe, apartir de dimoun ou monte mem, an dernie ou pou bizin aret avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki le profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li mem meyer ki zot tou. Donk, li dan prinsip Allah. Li donn sertin valer plis ki lot. Dan zour lasemenn, li swazir vandredi. Dan bann mwa, li swazir kat mwa sakre, li swazir Ramadan. Ramadan pa enn mwa sakre? Ki ou pe dir? Me ou pe dir laverite. Ramadan pa enn mwa sakre. Ramadan, se enn mwa beni. Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Dan enn lanwit beni, enn mwa beni. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz ek so bann konpagnon, li dir bann la koumsa, qad ja'akum shahrun mubaraka. Se enn mwa beni, se pa enn mwa sakre. Kouma nou pou kone, ser frer, ser, dan enn mwa sakre, ou pa gagn drwa lager? Dan enn mwa sakre, ou pa gagn drwa lager. Lager Badr, Dan ki mwa finn pran plas? Dan Ramadan. Le 17em Ramadan. Sa pou montre nou ki lemwa Ramadan, se pa enn mwa sakre, me li enn mwa beni. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li, dan so sazes san limit, dan so prinsip, sa li finn donn sertenn valer plis lor lot. Nou pa fer nanye. Se pou sa ki demin, si mo trouv mo prop frer, mo prop ser ena plis ki mwa, pena nanye sa. Parski Allah ki desid sa. Mo pa sanz nanye. Donk, dan so bann namaz ki li finn met lor nou, ena li donn valer plis ki lot. Me sa pa ve dir ki nou konsantre zis lor Fajr Asar. Kanmem, Zohar nou rate, pa fer nanye. Me Fajr Asar la, me non, ala. Tou le sink, to oblize fer. Me selman Fajr avek Asar, kan to pou fer li, to pou gagn sertenn rekonpans plis. Pa travay zis mwa desam, to krwar to pou gagn bonis. To oblize travay enn an net. Lerla desam to gagn. Si net sa, tou dimoun, le 1er desam, mo travay, mo travay mwa bonis. Zame. Sa 11 mwa la, kot to ti ete? Donk, ser frer, ser, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Man salla subha, fa huwa fi zimmatillahi azza wa jal." Selwi ki fer Fajr, li sou laproteksion, responsabilite Allah. Esey konpran sa pou enn moman kler dan mo latet. Azordi, mo'nn fer Fajr. Ou kone kisa ki'nn pran mo responsabilite? Kan mo pe desann sime nef, mo get dan retrovizer, mo trouv lalimier la pe alime, tegn, alime, tegn. Mo dir, "Ki mo'nn fer la?" Non, li pa sort mwa, li ale. Selman li bouz so lame, li dir mwa, "Bot dan kwin, malin." Ena enn trwa, kat, sink loto pou pase, enn bon parenn la. Bannla zot pe gagn proteksion kisannla? Proteksion ki zot pe gagne, insan kouma zot. Kan pou desann, trouv bannla vini, sa zot pa konn ri ditou sa. Sa zot se pous 2 roupi serye la. E sannla, li trouv li an sekirite. Insan kouma twa sa. Si to pa pe konpran ki apel insan kouma twa, al get listwar kisannla ki'nn touy Mahatma Gandhi. Selwi ki ti pe protez li la mem ki'nn touy li. Al get listwar kisa ki finn touy Rajiv Gandhi. Selwi ki vini met girland dan so likou la mem ki touy li. Sa apel sa insan. To pena konfians lor li sa. To pena konfians lor li. Me selman kan Allah inn pran twa sou so responsabilite, sou so proteksion, ser frer, ser, kisa ki pou kapav tous sa dimoun la? Kisa ki pou kapav tous sa dimoun la? Zis ki'nn demann ou, fer sakrifis, dormi boner. Pa les sa revey la sone san ki ou'nn debout apre ou tegn li. Pa tegn li dan somey. Parmi bann kiksoz ki fer ou leve pou Fajr par lord Allah, ser frer, ser, dir bien parmi. Le premie kout ki ou alarm sone, lev deswit. Pa dir ankor ena 5 minit, ankor 2 minit, pa fer sa erer la. Sa pouse la la, sa mem ki apel trik shaytan la sa. Tulul amal, li fer ou pous enn kiksoz pou apre. Li pou koumans avek Fajr toulezour avek ou. Kouma li sone avan ou tegn, fini leve, apre ou tegn. Deziem kiksoz, kouma ou fini lav ou lame avan ki ou al twalet, pran delo met dan ou nene. Pran delo met dan ou nene. Si ou trouv li difisil, met delo la kot ou li limem. Met delo la dan nene. Parski shaytan, kan vinn avek nou aswar, li dormi dan nou nene. Dan nou nene li ete. Enn fwa ki ou met delo dan ou nene, par la la ou fini avans li. Li pa pou kapav atak ou. Trwaziem, ser frer, ser, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsey nou, net souy ou lizie. Souy li. Parski ena, parski li pa pe rod ouver lizie la. Li to pi anvi dormi. Li to pi anvi dormi. Pa dir ou kone mo'nn tann reve, mo pa dir ou non. Letan mo'nn gete. Abe, kan to'nn gete, to lizie pa ti konpran kan to gete selman. Kan ou explike ki li dir letan mo'nn gete. Me selman kan to ti gete, to ti get koumsa. To ti ferm lizie la. Ser frer, ser, ki fer? Parski li vinn lor nou popier. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini montre nou tou. Donk, pou demin, inshallah, ser frer, ser, esey met li, pa lakoz mo'nn dir, lakoz nou profet inn ansegn nou. Met delo dan nou nene, lev lor premie kout mem, net souy nou lizie. Ki fer, zis pou ki, par lord Allah, mo devlop sa labitid la, eksepte ki toulezour, mo sou laresponsabilite d'Allah. Ser frer, ser, mo pe viv lor later Allah, Allah inn protez mwa. Sa mo pou fer. Kisannla pou fer mwa ditou? Kisannla pou rod fer mwa mesanste la? Zot li fer. Dir li fer. Sa pou demann difikilte. Dir li done. Me selman mwa, sa ki pe protez mwa. Ki fer tou dir sa? Me mo fer Fatiha. Parmi bann erer ki nou fer, ser frer, ser, sorry. Se ki nou ena tandans pik enn dimoun lor so erer. Me selman, zame nou flat li lor so bonn aksion. Enn exanp. Enn dimoun X fer enn erer, get sa, get ki to'nn fer. Allah pou trap twa, to fer gaspiyaz. Hein? To krwar mwa, ena dimoun komie pa pe gagne koumsa la. Bien, bon, alhamdulillah, to'nn rapel li. Me lezour ki zanfan la inn manz tou, ki fer to dir li, mashallah, to nek mwa Allah kontan, to pa'nn kit nanye, to nek mwa Allah pou rekonpans twa. Ki fer sa bout la zame nou fer? Ki fer sa bout la zame nou fer, ser frer? Nou ena tandans touletan trouv negativite dan enn personn. Kouma li fer enn erer, nou amenn prev, nou montre li. Kan li fer sa ki bon, pourtan nou konn prev la, me zame nou resi koze. Zame nou resi dir li. Ou imazinn ou, kan mo dir mo zanfan, amenn enn ver delo, enn kout pou papa. To pe ekoute, hein, to pe ekoute, hein, ki bann garson zot ale, hein, ale, enn zour kan to vinn gran. Ok. Me kan amenn enn ver delo pou papa, li vinn donn, to zis dir li mersi. To zis dir li mersi. Be sa sermon ki to ti pou fer, si li pa ti amene la, fer to pa fer enn lot sermon pozitif, sa, vwala. Sa khoutba ki to ti pou fer, si zanfan la pa ti amenn sa ver delo la, fer to pa fer khoutba la isi la. Vini, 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 vini. To amenn enn ver delo la. Me selman to kone Allah komie pou rekonpans sa plis ki sa. To kone kouma apel sa? Sa ki apel lobeisans. To kone kouma to'nn fer mwa kontan aler la? Ki fer zame nou ena kalite la, ser frer? Li pa vinn zis anver nou zanfan. Dan nou lavi, li bizin koumsa. Ki, wi, to fer enn erer, mo koriz twa, me to fer enn bon osi, mo flat twa. Mo montre twa rekonpans la, mo atas rekonpans la avek twa. Ser frer, ser, vedir demin, kan enn dimoun finn fer so Fajr, nou fer li kone to sou proteksion Allah. To sou proteksion Allah. Rapel li bienfe ki ena dan sa bonn aksion ki li finn fer la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, من توضأ ثم أتى المسجد فصلى ركعتين قبل الفجر ثم جلس حتى يصلي الفجر كتبت صلاته يومئذ في صلاة الأبرار وكتب في وفد الرحمن. Selwi ki fer wazou, li vinn masjid, li fer de rakat avan Fajr, e answit li asize ziska ki li fer Fajr, so swalat sa zour la est ekri parmi swalat de bann pie, e limem est ekri parmi les délégués d'Allah. Dimans le 11, dimans le 11, la, kelke zour ki ale la, enn bay vini depi Lenn kom invite ofisiel pou lindepandans. Me selman li pa vinn tousel. Li vinn avek 15 delege. Vedir 15 delege la, li vinn lor ou responsabilite la, ou amenn, ou invit li, me selman li ena bann delege ansam ar li. Li pa vinn tousel. Be sa 15 delege ki li'nn swazir la, ou krwar li'nn al lor lagar trin dan Bombay, li'nn al rod zot? Li'nn al dan, sipa Slumdog laba, li'nn al rod zot laba la? Li'nn al dan Chennai, li'nn al rod zot? Oubien li'nn al rod bann ki pros ar li pou fer li vinn zot delege? Isi, ki enn dimoun vini kan li fer Fajr? Ser frer, ser, li vinn enn delege d'Allah. Ki vedir enn delege d'Allah, alor? Ki kalite daraja li'nn gagne, ki li'nn gagn sa tit enn delege Allah, twa? Me ki daraja li'nn arive alor? Azordi, ser frer, ser, alhamdulillah, dan nou fer bonn aksion, nou rod bann daraja pli o. Me daraja pli o la, se pa kan to monte sa, se kan to fer bann aksion ki'nn dir twa fer. Enn delege, ser frer, ser, li oblize pros avek selwi ki alatet. Mo anvi rapros mwa avek Allah, kouma mo fer? Pa rat Fajr zame. Pa rat Fajr zame. Ou pou vinn sa dimoun ki toulezour pe ekrir ou nom dan delegasion Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, pou nou termine, parmi bann ki nou ti gete, se le nomb. Nou met toulede an rouz avek so nom, parski kan nou get le nomb, nou get ansam bann nom la ki vedir. Kan nou pe dir le nomb, li bon nou konpran li. Se kwa? Ena zis de kalite namaz, de kalite swalat, zis de. Ena enn ki fard, ki obligatwar, ena enn ki nafil. Samem tou. Zot pe konpran? Ena namaz ki obligatwar, vedir si ou pa fer, ou gagn pese. Apart sa, tou namaz ki ou fer, se nafil. Non, me pena namaz ki sounna. Konpran, le mo nafil, se kwa? Le mo nafil, se ki li pa obligatwar. Sa ki nou pe dir la. Aster dan bann nafil la, ou gagn li, ena ki sounna muakkada, ena ki sounna, ena ki nafil. Sa li form dan deziem parti la, so seksion. Dan mo latet, li bizin klase, ena zis de kalite namaz. Ena enn ki obligatwar, ena enn ki nafil. Dan nafil la ki nou gagn bann sounna, et cetera. Premie sa ki avek nou azordi, se bann ki obligatwar. Et sir, ser frer, ser, ena zis sink namaz ki obligatwar lor nou. Zis sink. Sa sink la, se sa sink la ki nou pou et kestione zour Qiyama. Zis sa sink la. Inshallah, lot semenn nou vinn avek bann nafil la, la. Nou get sa sink la avan. Enn sahaba vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah, konbien namaz Allah inn preskrir lor mwa?" Li dir, "Allah finn preskrir sink namaz lor twa dan bann lanwit ek lezour." Li get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Zis sink?" Li dir li, "Wi, exsepte si twa to oule azoute." Li dir, "Konbien zakat inn mete lor mwa?" Li dir li, "Zis 2.5 depi to rises." Li dir li, "Pa plis?" Li dir, "Non." Li dir, "Konbien roza inn preskrir lor mwa?" Li dir li, "Zis lemwa Ramadan." Li dir, "Pa plis?" Li dir, "Non, exsepte sa ki twa to oule." Li dir, "Konbien hajj inn preskrir lor mwa?" Li dir, "Enn sel fwa." Li dir, "Pa plis?" Li dir, "Non, exsepte ki twa to azoute." Li get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Mo pran twa kom temwin, mo fer zis sa ki obligatwar lor mwa, mo pa azout nanye lor la. Mo fer zis sa ki to'nn dir obligatwar lor mwa, mo pa pou azout nanye lor la." Li vir ledo, li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so bann konpagnon, dir zot, si li fer sa ki li'nn dir la, li pou gagn lareisit. Lareisit, kan Leprofet dir, se Jannah. Kan Leprofet dir, lareisit, se Jannah. Kan li dir ladestriksion, se lanfer. Get sa hadis la bien. Lefe ki li'nn dir, si li fer sa ki li dir la, dimoun la ki'nn dir, ki li pou fer? Li pou fer zis sa ki obligatwar li. Li pou gagn Jannah, wi, non? Inshallah, li pou gagn Jannah. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki ena zis sink obligatwar. Definitivman, avek nou bann obligatwar ki nou fer azordi la, kan imam inn fer Allahu Akbar, fode li fer salam, mwa al mazine, mo ti dan Isha. Ou pa al dimann mwa ki li'nn lir la, ki ou pe dimande ki li'nn lir? Letan mo'nn fer sounnat apre Isha, ou pou dimann mwa ki mo'nn lir taler la, pa ti kone ou poz sa kestion la azordi. Mo mem inn fer imam pou mwa, mo pa pe mazine ki soura. Al konpran ki kalite mo'nn fer, ser frer. Kan ou trouv bann la pe dir imam, ou'nn fer zis trwa rakat, imam dir kat. Li dir imam, mo pe dir ou fer zis trwa, li dir ou'nn fer kat. Li dir imam, mo ti pe fer kont mo magazin, mo'nn ariv zis lor trwa. Katriem la, mo pa'nn resi fer, vedir ou'nn fer zis trwa rakat. Al konpran dan namaz, li pe fer kont. Pa tro riye parski nou mem sa. Parski nou mem sa, ser frer. Ou kone ki drol ladan? Se ki dan namaz pou 10 minit. Get konbien kiksoz nou mazine. Konbien kiksoz nou mazine. Kouma ladernie fwa, nou dir zot, si nou arete la, nou dir zot kouma, mo donn zot 5 minit panse. Zot dir, ki ou panse? Zot dir, mama, ki ou panse? Me debout dan namaz, tou panse la vini, wi, non? Get Shaitan so travay, li kone si mo resi konsantre dan namaz, ki kalite defet lor li. Se pou sa ki li fer mwa mazinn tou. Le drol ladan, se ki dan namaz, mo mazinn travay, me dan travay, mo pa resi mazinn Allah. Dan namaz, ki mo ti bizin pe mazinn Allah, mo mazinn travay. Dan travay selman, mo pa resi retourn li sa. Mo pa resi mazinn Allah. Sa mo sitiasion, ser frer. Me sa ki avek nou, se kwa? Se zis sa sink namaz la ki obligatwar, me nou dir bien, ser frer, ser, me pa ve dir ki bann lezot la pa inportan, nou vinn avek li, me pou azordi, nou terminn lor la, lor kwa? Lor bann nom. Nou Gramatin nou fer namaz Fajr. Kifer apel li Fajr? Fajara yanfajiru vedir enn kiksoz ki net aparet. Infijar vedir enn bom. Ki ou trouve kan enn bom? Enn kout li net, enn kout li net eklate. Lemo Fajr, li finn vinn depi fajjara yufajjiru, vedir net eklate enn kout, pou fer sa dimoun la konpran kouma to ouver to lizie. Premie kiksoz ki to bizin pe al fer, se kwa? Se ladorasion Allah. Premie kiksoz. Vedir sa kiksoz la, kouma dir, kouma to eklate, kouma to somey kase, to ti bizin pe koumans avek ador zis Allah. Az-Zohr. Az-Zohr, ser frer, ser, zihar vedir ledo. Az-Zohr. Kifer li vedir ledo, met sa devan nou la. Leve de soley, kouse de soley. Vedir sa linn fini ariv la, kouma li koumans kit so zawal, li ale, li ariv dan so ledo aster, li al termine. Isi se par devan, li ariv zawal. Apartir de la, kouma li dekal enn tigit, to rant dan ledo la. To fini fer par devan, kouma to dekale, to al par deryer, to rant dan salat Zohr. To ariv dan so ledo direkteman. Ledo de kwa? Ledo de to lazourne. Pe koz avek nou lor letan. Kan pe dir nou Al-Fajr, vedir kouma to leve gramatin, to bizin fini koumans par to namaz. Parski to lazourne pou ale, kouma ledo vire, to rekoumans par namaz. Al-Asr. Al-Asr vedir letan. Me ki relasion asar ena avek sa? Ser frer, ser, si mo get lor tablo devan mwa isi, asar 4 er. Magrib 6 er 35, 6 er 25. Vedir pou mo pran asar, mo vinn magrib, ena konbien letan? Ena 2 er tan, 25 minit. Si ou pran li dan bann lezot masjid, asar 5 er. Pran asar pou vinn magrib, ena zis 1 er tan 25 minit. Ofet, ou kone kifer apel li asar letan, parski pe montre ou, ou letan pe al, ou lazourne pe al termine. Sak azan asar ki pe done, ofet, ti bizin fer mwa kone enn zour dan to lavi inn fini. Sak azan asar ti bizin fer mwa mazinn sa, ser frer. Enn zour dan mo lavi inn fini. Se pou sa ki apel li Al-Asr. Letan, to letan pe termine aster. Al-Maghrib, gharb vedir lwes. Lefe ki soley dormi al kouse dan lwes, Al-Maghrib, li derive de laksion ki finn pran plas. Vedir to lazourne inn fini. Tou ena relasion avek natirel la. Parski kouma nou dir, alepok pa ti ena Muslim Pro, pa ti ena sa, vedir alarm pou sone, kone ler namaz inn rantre. Non, to bizin get tou devan twa la. E dayer, inshallah, kan nou pou get ler namaz, nou pou trouve ki par lord Allah, nou pa pou bizin sa bann kiksoz la. Si letan, bon, aster kan letan kouver, pa pou trouve, me zoral pa pou kapav fer la. Non. Me pou montre nou ki nou kapav viv avek lanatir, pou nou konn nou bann ler namaz. Al-Maghrib, ser frer, ser, se bazan lor lefe ki soley inn kouse, sa namaz ki vini la, ena relasion avek kouse de soley. E dernie, Isha, kouma nou ti explike, Al-Asha, wal-layli idha yaghsha, se kan lanwit pran. Kifer apel li Isha? Parski kan Maghrib fini, ena ankor enn tigit lekleraz ki reste. Kan sa ti lekleraz la fini, ou koumans rant dan nwarte konpletman. Sa ki apel Isha. Sa ki apel Isha. Isha ki vedir, ser frer, ser, se kan ou sot dan sa etap dan ti klarte, ou rant dan nwarte konpletman la. Donk sa namaz ki ou fer sa ler la la, sa ki apel li Salatul Isha. Donk sa se nou sink namaz. Tou le sink, ser frer, ser, ena relasion ar nou, enn zourne ki nou fer. Tou le sink ena relasion avek nou, enn zourne ki nou fer. An dot mo, se pa namaz la ki vinn dan nou lazourne, se nou lazourne ki vinn namaz. Get bien la. Parey kouma ena, letan trouv enn papa, dir li, "To net to garson." Papa ki kouma garson oubien garson kouma papa? Regete ki to'nn dir la. Kan nou pe dir, ser frer, ser, se pa namaz la ki rant dan nou lazourne, me se namaz la ki fer nou konpran nou lazourne kouma ete. Donk, Fajr, se ki linn fini, to bizin leve aster, to oblize parski se ler ador Allah. Zohar linn fini fer twa konpran, lamwatie inn termine la. To fini koumans lor lot lamwatie. Asar linn fer twa konpran, pa res boukou aster. To lazourne pe termine. Maghrib, soley inn fini kouse. To'nn koumans enn nouvo lanwit. E Sheikh Aisha inn fer twa konpran ki dan sa nouvo lanwit ki to'nn koumanse la, apartir de la to pe rant dan lanwit konpletman. Sa se sink namaz ki obligatwar lor nou, ser frer, ser. Inshallah, lot semenn nou pou vinn avek salatou tatawwu, vedir bann lezot namaz ki vini apar sa sink namaz la, kouma zot ete, inshallah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.